You're tuned to Nobidade TV, a Cape Verdean production. Alô, alô, minha gente, bem-vindos a mais uma edição de Nobidade TV. Ami é Luís da Silva Lopes, conhece. De novo com aquele programa especial sempre para nós, ali na Nobidade TV. Se colegas de nós que se chama todo mundo para abrir essa televisão hoje para morte, ou através da internet também, nós pode olhar no ali e direto. Portanto, nós ali com um convidado especial, ou um convidado que de vez em quando também me visitando, não sei naquela época de visita outra vez. Antes de mais, para nós que conhece, para nós que conhece. Antes ele era conhecido como Justin Fernandes. Gosto ele se novo nome Abdul Adil. Abdul Adil, bem-vindo ao nosso programa de novo. Ou seja, Justin, ainda Justin Terreina, não? Justin Terreina, sim. Bom, antes de começar, como já fala sobre esse novo nome, será que é relacionado com o roubo que tem vestido? Claro. Me pode falar uma cozinha sobre ele? Sim, a mim muçulmano. Nós também fala sobre violência que se toma lugar hoje em dia, ou que tem sido toma lugar na nossa comunidade, especialmente ali na área onde que nós vive, ali na Rhode Island, que é centro de Nobidade TV. Razão que não tem Justin Lee hoje é porque no começo de revolução, ao Shonoga falou, no começo de destruição de nossa comunidade na Boston, foi um de que começa a dar conselho na comunidade lá. Algum obi, tchauca obi, no hoje resultado, por exemplo, de Boston, coisa que tem sido tada, e também Brockton, gosta de começa na Rhode Island, ou seja, tem sido passa também na Rhode Island, essa tá espalha tipo Cabo Verde. Portanto, não mesmo fala sobre aquele conselho que o dava gente no começo, canto ainda quem está tenta bloquear a boba, como não pode considerar quase um profeta, a ti canta, canta, flas, e eu sou minha conselho. Falando um bocadinho sobre esse tópico. Antes de começar a falar, ainda pedi um segundo para falar aquele. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Primeiro, não acredita em Deus é um. E que outro não acredita no profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi o último profeta mensageiro. Porque lá antes não foi muçulmano, sempre tinha uma visão ou uma maneira de hoje que antes acontece que o profeta, para morrer, que tem outro profeta depois de Muhammad. No americano, tá falando, no inglês, não tá falando uma palavra que chama enlightenment. Acima que um luz. Você entende? Iluminão. Iluminão. Sim. E sempre então já há coisas também para mim. Que é que a razão que hoje não tem rap na crioulo? Para mim, sempre tinha uma arte de dança. Um pedido dessa para uma maneira de falar com o povo, para dar um conselho, uma coisa que sabe acontece. Mas uma vez da referência em língua inglesa é um warning shot. Para mim, hoje um coisa está um aviso. Sim, um drone sonha que me nunca escreveu crioulo. Levanta fica a escrever crioulo, que foi a primeira música que eu ouvi minha consciência. E bem outras músicas, nós tudo tem sangue vermelho. Exatamente. Bem outras músicas depois daquela, sempre para dar aquele conselho. Para mim, hoje um cultura da troca, um hoje é claro, um hoje nos filhos tá cobra seus mães, um hoje a violência tá mata companheiro cabo-verdiano. Naquela época, a hora que começava a violência na área de qual que era a maior parte preto ou povo negro, ou minoria que se chama. Quase toda vez que você troca com o tempo, você troca nome. Esse que te trocando ele, que é nós que te troca de nós. E na cultura, sempre tu começa que todo ele também de longe. Não começa tu hoje, tu acontece com raça jamaicana, com o haitiano, com porto-riquenhos, com a preta americana. E, e dipôs um ele tá bem, um ele tá bem. Então entra na nossa comunidade entra na nossa também. comunidade pouco a pouco, como o estava à frente. Não te brigava contra que as outras raça, Cabo Verdeano te brigava contra que as outras raça, para modo eles atacavam nós na escola, no caminho de trabalho, no caminho de bem e bem de trabalho. E na nossa área que não te vivemos. E depois um hoje aquela cultura da troca que Cabo Verdeano fica contra Cabo Verdeano. Gosto de estar numa época que é um lume e que faz um letra que chama nós chama bombeiro para pagar aquele lume ali. Que ele gosta lá de novo letra atual. Sim. E bombeiro significa bombeiro que você está fazendo paga lume. Está um lume e que tem fio. E então começa sempre a hora que um alguém vive uma vida de ignorância e tem medo. Ele tem medo de hoje uma coisa também para ele é que se morre que te reage. Porque alguém que te pensa direito, coisa que te faz, uma ação sem pensamento. E nada é que simples. Bom, então começa também com a televisão. Coisa Pode, que, sim. E o Hollywood está mostrando teu influências de várias coisas. Mas não quero para não fala, não quero para não entra em cozinha, por exemplo, se assim, naquele tempo dava um conselho. Que visão que tem gosto para nós, comunidade, que conselho você dava nossa comunidade hoje, antes, especialmente que esse líder Rhode Island ou seja um que está gosto, que é para tenta evita bem naquele caminho lá. Primeiro, eu não perdi aquela palavra Nordeste dentro de casa. Meio de Nordeste já acaba, meio de mãe com o pai já acaba. A hora que o pai outra palavra de Deus de dentro de casa, já não é que tem medo de mãe, que tem medo de pai, que tem medo de tio. Outra coisa, controla o programa que o filho está hoje. Controla a música que o filho está ouvindo. Aquilo que é base que tá começa pouco a pouco que te entra na cabeça. Na Cabo Verde gosta ali, botou rap de americano, tocou tudo palavra. Esses que sabem, ministro, tudo tocou. Junto com as Mas tudo você manda tudo que é uma palavra que li na rádio e na televisão que está tocado. Sim, você manda tudo que é uma palavra na rádio, mas na língua inglesa. Você entende o que eu falo? Sim, já tem. Porque alguém, hora que, acima de mim, uma hora que vem daquele estranho. Este nem ele na táxi, este nem ele na turco, mas tem entra, tem enfrenta pouco, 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 toque até fica um problema. Na Cabo Verde fica cansa. Chama falou outra coisa. É rei importante em falou ali. Luís, a mim, estou na América por 32 anos. Todos os meus amigos que vão à escola com ele, está morto, está na cadeia ou está deportado. Que fica só a mim. Bom. Para uma hora que você falou aquela coisa ali. Para uma hora naquele tempo, canto que dava conselhos, fazendo troço. O outro botando fora palco. E foi assim que não tinha de Mas chega movimento ali. Você lembra quem é que trava-me de palco na City Hall? Que botava de palco? Não lembro, sim. Tinha um senhor que chamava Fidalgo. Yeah, te lembro. Infelizmente. É matado com violência. Yeah, te lembro. Mas canto um dava conselho, trava de palco. Mas é que eu tinha aquela visão. É culpa, é que eu tinha aquela visão. Mas o problema é que a pessoa mora que está bem, até entra. A hora que entra, fica um câncer. Um câncer que fica tempo parado. Gosto ali, você lembra o tempo, a hora que... Não, aquela que acrescenta próprio um bocadinho sobre aquela que foi a única razão que trazia ali para o mote. No momento, naquele momento, um olhava aquela coisa, a mim estava lá precisamente naquele... Foi, não sei se foi assim que não chega de encontro, que não concha, mas foi a partir dali que eu comecei a te convidar para o festival na Providence. Falei, lá tem oportunidades também de poder participar. Foi assim que, por exemplo, no começo, eu falei, mas nunca te culpa, é para ele que te odiava aquela coisa. Nunca se culpa ele, não se falou coisas que acontecem, é facto. Não, mas o meu ponto é que, embora goste, por exemplo, violência que se está feita, por exemplo, naquele momento é que se está feita ele, claro, nada. Claro. Mas a bolsa dele, se mudava ele conselho, vou falar, se você participa na luta contra a violência gosta, mais tarde também afetava e infelizmente chega até de tomar sua vida. E gosto de senhor Fidalgo. Ele é primeiro alguém que dava a minha oportunidade na rádio. Você entende? El ki da-mi oportunidadi na rádiu. Ma dipôs di faktu, dipôs ki ki kel kuza kontise ku mi ku na City Hall, dipôs kel pressure ben di komunidadi pa es pô-m na palku. Ka mi. Pressure. Pamodi ki ka ta poi Justin na palku? Es ta djuda nos komunidadi, es ta djuda nos jovens, jovens sta obi ku el. Ten ki pô-l na palku. Dipôs el da-m kel kuza na rádiu, N fika bastante kontenti. Jorge Fidalgo. Sim, sim. E ruspeta, N ta ruspeta-l pamodi el é líder, el foi líder di nos De, de komunidadi. grandi líder, sim. E azar kontise na, na, na se porta. Você entende? Ma é ka kela, é kela é rei importanti ki N fla-u kel-li. Kabu Verdi dja straga, ma é ka kabu-verdianu ki straga Kabu Verdi. É minis ki, ki kria na Merka, ki, ki, ki diportadu, ki entra Kabu Verdi, ki straga Kabu Verdi. Bu sta ntende ki N sta fla-u? Pamodi nos tudu é kabuverdianu. Ma kabuverdianu ten utru kuza, utru kultura. Si bu ta lenbraba kantu ki bu saiba di Kabu Verdi i violensia era na zeru. Ma pertu zeru, pertu Si bu obi un kuza kontise na Son Visenti, tudu algen dja sabe kel kuza kontise na Son Visenti. Si kontiseba na Fogu, tudu algen dja sabe logu ma kontise na Fogu, tal flanu matadu, dadadada. Ma gosi é tudu dia, tudu óra, tudu dia, tudu óra, tudu dia, tudu óra. É parti tanbê di txeu kuzas ki sta kontise. Kabu Verdi dja ivolui txeu, tanbê nu ten ki, ma nu ten ki privini oji en dia kuzê ki é nisisáriu di oji en dia, kuzê ki sta falta na nos komunidadi ki nu debe da atenson tantu, N ka fla na organizasons, na família, na vizinhu, kuzê ki sta, kuzê ki sa ta meste. Xa-m splika-u un kuza. Bu tene 5 minis ta juga bola. Ten un ki é más balenti ki tudu di kes tudu. Balenti própi. Ta briga ku kunpanheru, ta ta daji na tudu. Bu ta panha kel rapazinhu na kes 5, bu ta xina-l ku kaminhu dretu. Na kel na kel 5 minis ke bu ten un líder ki bu gia-l pa kaminhu stretu. Kes otu tudu ta bai se tras. Pamodi es ten medu del, el é balenti, é jugador di bola, kel-li kel otu, es ta bai se tras si ki el ta bai na kaminhu stretu. Si kel éra mi, mi éra kel rapazinhu. Sa ntende? Un algen daba mi konsedju. Luís, na des ki nase N ka bebe, N ka fuma, N ka droga. Nha bisdóna panha-m da-m konsedju ku 5 anu. El fla, Fidju matxu, fla ma u ka ta bebe. Promete-m ma u ka ta bebe, u ka ta fuma, u ka ta droga, ma nunka N ka ta odja-u ku kósta na txon. N fla, Vovó, nunka N ka ta faze. Nha avó móre kantu N tinha 17 anu. Bu ka faze nada di kel-la ti oji? Bu ka xinti N ta nen. móre, N ka ta faze-l. N Izatamenti. promete-l. Kel-la ki sa ta falta. Izatamenti. Dja si nos ténpu li en kuzinha é limitadu nes momentu. Fla-nu un bokadinhu antis di nu falta alguns minutus pa programa, pa fin di nos programa, fala-nu sobri atividadis atual di Justin oji en dia. Justin sta disponível pa tudu. E Abdul Éder, Fernandes, Justin, ke ki algen ta atxa más konfortável di txoma? Sim, ta pensa mo ka ta graba pamodi nos ki é di antiga é Na difísil graba pa modi? sinkroniza ku novu nomi. Adil, Adil ku Justin signifika mesmu kusa. Adil signifika un ki é righteous ou ki gosta kusa di justisa. Justin signifika mesmu kusa. Bu ka sta fla, bu ka sta fala mal di nha nomi. Não, que só só ta pidi Ma em termos de mudança, nós que cabeça já vira antigo, coisas que ta sima sincroniza muito fácil assim. sima di Mas, sima di N kaba flaba, flaba bon ta fazel faxa, se pa pon di tempu sa ta bai. E sempre N ta txomadu pa N djuda komunidadi e ontem foi un chamada di Guiné-Bissau. Di Guiné-Bissau. Di Guiné-Bissau. Un senhor kre pa N bai, pa N ba djuda ku violensia na Kabu Verdi. El ta kontra ku mi la. Bon. Bu ntende? E Modi ki bu xinti ora ki ku un chamada di kila pa un pessoa ki manda fla, mi simplesmente, por exemplo, ontem ou foi ontem que quem chama Justin, na pensa na pensa na pessoa na comunidade que podia chamava, bu nome parece. Portanto, combinando os dois, modi ki você sente, por exemplo, duas chamadas no mesmo dia. Ora ki bu trabadja pa txeu tempu, bu trabadja sen spera pa nada pa trás. Dja N da nha vida pa komunidadi. Dja N da nha vida pa pa tudu kuza ki é bon. Argen sen kumesa ta rekonhise, ta odja. Na mésmu ténpu, N sta kontenti, má N sabe mi é trabadju na mésmu ténpu. Ten un medu ku alegria na mésmu na mésmu spasu. Medu ku alegria pamodi ka sabe kuzê ki sta spera-u. Má bu ta bai pa frenti pamodi N ten fé. N ta bai pa frenti pamodi N ta trabadja, N ka sta spera rezultadu. Sô trabadja, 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 óra ki nha vida dispara, N ta sabe kuzê ki N faze, kuzê ki N ka faze. É la ki nha pensamentu sta. Mi N ta bai. Si algen meste-m pa bon, N ta bai. Mariadu nau, pa bon N ta bai, sénpri. Fasi dja N ten konxedu Justin pa na pasadu 20 i tal anu. Algun óra xinti kansadu? Nunka. N ta kansa ku negativu, ma nunka kansa korpu. Algen ta korda-m meia-noiti, duas óra, três óra mardugadu, kel-li dja dadu tiru, kel otu la dja dadu tiru. Kuza ki N ta ben ta atxa família, N ta fala ku es, N ta fla-s kuza ki es debe faze. Tudu kes kuza li dja kontise ku mi. I sima N fla-u, tudu kes kuza li foi na nha na nha na nha área. I N ka ten medu, N ka ten medu. É un kuza ma N ka sabe fla-u. Últimu palavra na nes mumentu, un konsedju pa ken ki sa ta obinu li, seja undi ki for através di internet, Nobidadi TV é internasional i pa gentis li di Rodana ki sa odja ma moda N sa fla sima a uns mes i tal atras nu stevi na na un morti di un joven di di 19 anu undi ki tinha la milharis di pesoa toma kuazi 2 ora i tal so pa txiga pa ba kunprimenta familia. Ki konsedju bu ta daba nos gentis na mumentu li na Rhode Island na antis di bu bai na des programa? Un konsedju é kel-li, É ka tristi, é ka tristi bu ta spera só óra ki algen móre pa nu odja kunpanheru, Luís. É ka tristi. Tristi dimás. Un bês éra fésta, éra Nu ta kontraba kazamentu, txeu. Nha fidju dja faze anu, dja fase, i dja faze i dia 7. Yeah. Gósi é só mórti. É ka tristi? Tristi, si. Na merkanu, mi N ta fla sénpri na merkanu pamodi N sabe splika-l. Ta expresa midjór na ingles. Fla, à vontadi. 32 anu li N kria li. Don't, don't be reactive, be preventive. Privini. Modi ku ta privini? Iduka bu fidju. Nunbru 1 é pai ku mãe. Pai ku mãe responsável. Pai ku mãe primeru. Dipôs ta ben kel tiu, tia, ta ben ku irmons, ta ben kel kumunidadi, ta ben sidadi. Organizasons. Sim, organizasons. Má mãe ku pai ten ki ser más responsabilidadi. Anti N fitxa konversa, imajina bu sta bu dona sta konpiti ku neta na poi tatuajen, ka kre txomadu dona mas. Bu sta odja nunde ki prublema sta? Modi ki N ta obi konsedju di nha dona, nha dona sta poi tatuajen na korpu. Ka sta panha sutian ta poi li ta mostra korpu. Otu kuza, konsedju ki N ta da, é uniku suluson ki N atxa na des ki ki N foi mininu ti gosi ki N tene nha idadi, na ingles, Don't die until you are a Muslim. Ka bu móre timenti bu ka ser musulmanu. Signifika bu ta kridita ma Nhordés é un. N ka sabe si N ta pode di akordu ku tudu kel-la go, ma pamodi ami tanbe N ta kridita na otus kuza, ma si bu dja bu fla, e debe ten algun bon razon ki dja bu fla, ma vamos a ver, si ta talves, talves e bon e kuza ki nos tudu debe odja, pamodi talves si fosi un padri tanbe ta fla Ka bu móre timenti bu ka ser katóliku, ô si é un pastor, ka bu móre timenti bu ka ser kriston. Purtantu, kel-la é konbérsu di kuza sta dretu. Kel-la é otu dia. Yeah. Kel-la é konbérsu pa otu dia. Ma tudu li é abertu, anos li na Nobidadi ka ten julgamentu. Yeah. Purtantu, kada un ten si direitu, Dja kada un ta. ten 21 anu ki Nobidadi TV dja konvida-m. Si ta. N sta bastanti kontenti. Obrigadu Nobidadi TV i tudu algen ki sta odja via. internet ô tilivizon. É nha prazer. Pa nhos ki kre sabe más di Justin Fernandes, Abdul Adil Fernandes na Facebook, pode atxa la un kalker óra, nu ta fala di un kalker konversa. I si kes algen meste ajuda ku ses família ki trájiku dja kontise ku es, ô antis di kontise tanbê, N sta disponível. Nha nunbru é 617 820 3093. 617 820 3093. Exatamente. Pa nhos ki ka sabe, Justin é um di kes homem cheio de vários talentos que cada pode explicar. Esse CD também sai é mod. É ka CD ki sa sai, que é um single. É um single. Que é bota, não quer dinheiro. Não quer nada de aquele CD, aquele música ali. É um Se pessoas É uma oferta. Uma oferta para onde que onde que tá tchau não. E Se eu for de oferta para DJs também. Esse que tá põe música da DJs. Nunca está bem dele para ninguém. E que alguém que está ouvindo música de tudo, pode pedir DJ à vontade. Nunca quer nada dele. A mim cresceu da massagem, cá não põe assim. Deixa, ok. Justin ou Abdullah Dil Fernandes. Justin, muito obrigado por ser conosco. Luís, muito obrigado pelo ótimo. E na vez que me conheceu, foi um homem que sempre então respeita e outra coisa, nunca que te chega de flow, obrigado por tudo que você fazer para mim. Para mim, já está no começo de transferir para outro terra. E de uns um ano ou dois, nunca está nos Estados Unidos mais. Que para morrer nada, eu só para morrer tem outro trabalho para me fazer na minha vida, que não sei, tem outro alguém que mais também assim ajuda. Bom, então espero, mas Deus te dá vida com saúde que está contínua para teu tempo para morrer nossa comunidade sempre também esse bons conselhos depois de 20 e tal anos, não sou contente que não pode, não está ainda está contínua com aquela amizade de sempre, não pode chamar a qualquer hora para participar conosco ali na Nobidade TV. Portanto, que ele é um bom exemplo para nós tudo lá fora, portanto, que não esquece. Mas unidade que está fazendo força, se não junta, mas com a união não tá tem mais força, que não deixa de aquela coisa de criar tipo de gangue nas organizações, na comunidade, na família, não tenta juntar mais perto o companheiro. Portanto, pastura. Exatamente. O ministro pastura. Ministro pastura, com o juiz. Com o juiz. Pagar o filho burro. Sim. Ok. Lidi Nobidade TV, a minha Luís da Silva Lopes, então espero que o programa fique de nos agrado. Nos mande. You're tuned to Nobidade TV. Jump flava, jump flava, oui.